Omochie oyo tata, obwanchani bwarenge oboino mpaka omong'ina baba kemunto. Omorembe norenge oo, goika iga engaki enga buna eye bono iga. Tata agariete oboremo korwa ense eye yonsi, abanto aba bonsi tinababuya. Omoerio iga airete moino aaria, ase akorokwa mboga. Abanto aba bonsi Togosabera abana baito abachokoro, mobwatie ase mwensi mwaika mobwate okoboko oko. Rinka rianche ribwatie amange, agare naro mokeire ominto Nyasae namwanchete, na intwe ntwamwanchete. Tiga timoke ase omorembe. Mbuya mono mama. Ah, oria ontebi ng'a otomwe nokioma, oche okwane erieta, obeke eripoti yaye aria ogende. Meanwhile abana gocha oyio otomwe nokioma, abang'ina mogotamboka ase emeri magega iga moturumboke ase enyomba ya Eh. abang'ina. A minute, a minute, a minute, a minute. Mbuya mono ase A minute riroba, ogokwana. Master of Ceremony, inche norina nakabeire omokarani omonene o Nyansiongo, nakora benchore NS 45, Abanto momaete seito mbagetutwe aria. Enacha akwanie apa y'omogabana Okioma koreta amagongo gocha ase efamiri eye. Okioma ngocha are nga nomoigwa bw'abasamari, lakini ase eng'encho y'amang'ana e chipati, Matiang'i saii buna togokwana iga, iga ababwate na Nyandusi ase Nairobi iga aria gokwanera amang'ana a Jubilee government naki egochi kogenda morochi kuranchire naki kiagera tacha Igo nigo antoma igaa, naende ontoma gogichora ng'umbu aria. Bono okioma iga ateba iga, Narwanerire amang'ana y'echae karenge omochumbe, na bono, yes, na bono eh, moigwete echae mbanyekinya goika eshiringi ishirini, na bono iga echae bono iga moise koigwa bono iga mokoigwa shiringi sarasini. Bono nkore iga. Iga arue egetoru gia siringi elfu mbili, oyio nokioma, otebe amachuma aye siringi mia tano, na omogavana, omodeputy gavana oye Nyandusi, nere narue egetoru kiaye gia siringi elfu moja. Otebire pole ase efamiri. Mbuya mono ase ogontegerera. Mbuya mono ase okoa eripoti y'omoisinigwa. Nare koboria ng'a baria batomka oranche onye tobwati kende gekobetereretie, oganye chinsa chiaino inchero chire very special, mosarie eprogram tobwate. Oyo ogontagete akwane edageka eyemo iga akwane, tokwana amang'ana abere. Inche nabakwanire nonya more ase obokendu bwa Misiri buya iga. Inche nachiche ao omochango, nachiche ao omochango, nkori nareta siasa ero negendererete ntobwati mang'ana mange iga mpole twacha, asante pole, mwalimu asante pole, efamiri eye ya Musigisi pole. Ntobwati mang'ana amange, naretere omoisimigwa chi'emisagata, erongori yaye y'esiringi elifu eyemo, naende oteba nache aiche abweke ache kobarora. Mbuya mono. Erieta nebesa yawe. Tumusifu Yeso Kristo. Mirene mirene tumusifu Yeso Kristo. Inche oyonto omanye korokwa Alex Ochenge, oyokoboria obo MCA, nateba gaki noyo are amo nainwe otebia asante pole. Ritageka eyemo pastor narocha pastor oito mwalimu Kennedy ng'ai ore? Mwalimu Kennedy please one minute orete pastor gwateba ore kogenda bwango tosoe program. Abana ba Nyasae, abake na abane bwakire, ng'ange esaruti iga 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 maiga ayio ase igo. Atotake gotera namba mia mbili na ishirini, nete pastor akwane kang'ana akamo agende ase amatang'ana agochia. Tobora gochia program ichire namba mia mbili ishirini egera nokora abwo, nkoba ogosakwera naende togotera. Tochake ng'a namba mia mbili na ishirini eyio bateri baria bare ase ekioma tochake. Rina. Tusabe. Tata Nyasaye ore igoro mono mbuya mono ase mambia egiya, mbuya mono ase engencho gwatwancheire mambia kwane. Twagasabire ng'a kebungo twaigure ase ominto pastor, kebungo senior na getokonye ase amang'ana tobwate. Abana b'omong'ina twaigure ase amagoko ao, kobua mono buna ore tata. Twagosabire rituko eri tokona gosekia amang'ana y'omong'ina oyo, Riire neria Omonene, koranche oribwate, ekero tokore ekegwenereti korigima na gokwana mbuya mono. Twakoria ase obuya na gosaba ng'a twasabe naki obororo bw'asore korokana bwaite goetera ase inse Yeso Kristo Omotoori oito. Pastor oito akorokwa Pastor Evans Ochiengo. Pastor karibu. Amo nainche mbare bakomwaragania atokwanere agasoka. Yeah, Pastor. Mbuya mono Morisia ase okonyarigania. Generator na esitima nchiarareta nakoneria ekero abakoro omochakano. Naende nkorengereria kera oyomo bono orageire, nigo oborandia nkogenderera bore buya. Naende. Ekiagera mbwate amatanga ande Malaysia ase riting'ina aria Nyagachi maate, gotiga ande abarandi bande aa, barandie ase chinsa chiria chigwenerete. Ekebungo gi'okoigorera oborandia bokobwatia, Saburi 39, ekebungo gia kane. Omonene, imanyie omoerio bw'amatuko ane, na ekero ki'amatuko ane naki keng'ana, erinde imanye ng'a obogima bwane nobweng'e. Naama, amatuko kwang'ete nameng'e mono, ekiagera engaki y'obogima bwane Nigo ere buna teri gento ase obosio bwao. Amaene kera omonto nonya bwetenenerete bokong'u, nigo agoeta bwango buna omwaga. Amaene mwanyabanto nigo agotara ore buna omogwekano okorora ase okorota, nigo agwechanda bosa, asangererie enibo, korende tamanyeti gose ning'o orache koyeria. Mariko ase nigo ase Kristo Yeso omotoria oito ore igoro. Ase amatuko a rero, ekebungo buna eke nkeri gotwara meaning ase abanto baange, kobua mono engaki eye ya siasa bono, ase chibesa ne chindoto chia abanasiasa chikonya koiruruka iga. Igo Nyasae akwegwobera kando, erinde twanyora ebiagaso bi'abanasiasa amo nabacheti babo. Goika ekero nigo torebe nonya nogosaba na koboria ring'ana buna eri iga, na abanto nabo barigetie begitere bokong'u. Naki nigo yairorera namaene, Kera omonto nonya bwetenerete bokong'u, ayio mbosa. Mwanyabanto amaene, okonya gotara iga nigo are omogwekano bosa, naende ogosira kwaye nagokore chindoto. Ekero yabeire chindoto kwanyora chifacebook tokorika na you have gone too soon. Naende tomokore baba abande twarika na dance with angels shine on your way. Ng'iriti nyare gokwete, lakini Abiri Daudi akoboria, tari mang'ana ase emiaka eria arenge na eki arenge buna omorwoti, iga agoteba, Omonene emanyie omoerio bw'amatuko ane. Nyasae atosesenie ase bionsi ase Kristo Yeso Omotoori oito ore igoro. Nyasae oito, intwe nabao, korende igo tokweba ase okomenya gwaito chinchera ao ao, Naende ase engencho twasomirie abana, twanyorire chibesa, ase engencho tobwate ebiagaso bi'oborai, abande batebire emiaka etano mbosa mbatagete ikomi, ntomaeti gose ntoikoo, abande batebire ebinde mbire gochia bosio, abande mbagenderete goteba na korengereria nonya mbaranyore rikono ri'ogokwana. Na intwe nabakoreri bao, Rituko tore moyo nerimo rero, ri'igoro riaetire ndikweirora, eriankio ntorimanyeti. Buna Daudi aboretie, rero iga twaboririe otorokererie, tomanye obweng'e bw'amatuko, tomanye ebiro tibiri, tomanye goikara omboiyo, tomanye ngocha ore gotoira nka. Eri twariganirie tore bono, Ankio togoke ekiagera gwatoire nga torabegeni. Titorarara ase amakweri Nyasae oito, igoro etogokere buna ogokwa okuya na ogokwa ase Yeso. Ekero toraboke ande onde atarire, korende toruruke kogenda nka. Ring'ana eri ndiri kobwatwa mono ase omosangererekano buna oyo. Titokaga twanyorire esemina y'abanto abange totebanie na koreng'anania ng'a titwagendereire Gose mbuya gasi titobwate ase abarai? Ntori nomo. Abande bakore chisabari, na abande bakore namatanga buna aya. Tobwate okoboko ase bono, onye ndiri twamanya, totere. Torandigwe chinkoro chiraiganie ase Kristo twasabe na kwegena. Tiga omogambi atokwanie, omogambi Bosire, na ang'e ributo togende Nyagachi maate nabo togochia korera naye. Mbuya mono. Mbuya mono omonyakerogo bwe rituko ria rero, naye mbuya mono Pastor ase okong'a ribaga. Tete koira ribaga eri riabeene nainche, ntebie efamiri ya omong'ina mokeire oyo oraire, abana baye bonsi, abairi amo na abasani, natebire pole ase okorara kwa omong'ina. Nyasaye ekero atongete mwanyabanto, natoete amatuko tokomenya ase ense eye. Na amatuko ao gaikire, igo okorwa ororo, lakini obuya mbori ng'a omong'ina iga arara, Engaki eria ekono y'omoerio erabuge, ntoumerane naende gochia engano. Iga ase obweng'e natebire pole, ase amarieta buna mwaigwa, nkorokwa Benson Bosire, omochibu ogosamara omosabaro o Kishiri. Ekero nakwanire ayio nabo nare gosaba ribaga, egekogera nkoenda ande amatanga ande naende are Nyagachi. Lakini mbeke etangaso eyemo ng'a Abanto baito twabateemwa erike chikura echi naroro abanto bakominyoka sana sera, bakominyokia abarai korwa magega sana. Iga ogoserwa nokuya, lakini at the end of the day egento totagete gochora ninki? Abarai. Tochore ki? Tochore abarai Nabo oraserwe chisiringi isano. Chisiringi echi isano naende igo ogochiria naende omenye nachirochio ase emiaka ere enga? Ase emiaka etano. Igo chiagokonyire? Inki totachorere abarai? Lakini mwanyabanto egento ekemo gekora abanainchi baito, egento kerokio kegonseki ng'a nabo nache buna omogambi bosire iga, rituko riria chikura nkoe siringi mia moja ong'e ki? Ong'e chikura. Nonye ting'isaire gokora ki? Nonya ting'isaine koba omoraai. Baadaye naende twachaka korera ase emiaka ere ng'a emiaka etano. Kairire, chikura chiaikire, tobe abang'aini, chikampeni ngwansa chire, torende amagima aito, toake chikura buya, Kenya negenderere after what? After election. Ntobase korora ng'a election nigo egocha Kenya ere roho. After election Kenya nekorete ki? Kenya nero naende mosabere ense yaito omorembe, chikura chiakwe buya tonyore abarai abaya. Nare gokorera etangaso yomoerio ng'a mbare motarabwata chikadi. Ntokabwate abobisa baria bakobwata chikadi aria Nyagachi rituko ria Jumatatu. Baria mwanyoretwe mwabwata ase ebipindi ebi bibere IEBC yabwatia abanto chikura. Gose naende baria banyorire ebibande korwa magega, egekoera abande mbaria babwatete ebibande banyorire ebibande bono. Mogachi mobwate chikura. IEBC nchiamete amatuko make igo mpaka tarehe ishirini na nane iga. Iga abo abaofisa abwo nabo bare field iga iga mpaka tarehe ishirini na na nane lakini bono Jumatatu nari tokabwate tokobabwata aria Nyagachi moche ororo rinde mobwate ekura. Mbuya mono ase ogontegerera tiga Nyasaye abasesenie. Ekero twaikire iga, nkarora chinsa chiria ominyoke sana, nare koboria kindly abarai baria baito bachire, we love you, we need you, you we, we will get you time, please be patient asinini, we get you time, ase ase nare konya twachakire omotienyi tware tosira, nkobanyora are chingaki chire very special. Of course chingaki chiaino nchire chire magega aria, lakini ebinto banyora iga baika igo. Nare koboria iga aba brothers and sisters bamaremu, Brothers and sisters bamoremu ba mama mokeira onye mora kindly moina gocha gocha ekero mona gocha gocha igo brothers and sisters ba mama orarire ona gocha gocha kindly bwango tiga ngonyorere oria obwate ring'ana eri bagokwana omorai bagocha buna bagocha iga igo tobwate chinse chiabande. Mbuya mono ase okong'a ribaga. Inche ase amarieta nkorokwa Engineer Kefa Nyakeya Nyakundi korwa gosoma Roting'a noo nka seito nonya nyomba enamioke ku Nairobi inche korwa pore kwa councillor naende gochia naye kwa councillor ng'ina moke nasirete naye komoe pore. Inche rende nkogenda namatanga ande gochia Nyachogochogo nana tiga mbae pore kinkominyoka. Inche momaete ekero kiane nkoboria obo MCA igo ntagete gokora amagenderero. Mwaigure korwa maate, amagendo one nakorire, nagacheire abataka chinyomba, enyomba nkoagacha bono neya enyomba ya kumi na gatato yatatire. Momonyete. Bono rende moroche, keganda nore getii, momorore naki egasi akore, onye tarakora egasi engiya, momotebie agende nka. Mong'e ekerogo eke, nyorose ewodi yaito. Moroche epaara naetira nembe egoka. Esitima abanto mbabwate, nebinto tware kobeka. Naende amato aria, egetacho kere maata, mambia gwang'ana gokiagacha. Mambia omochango egari koretera amatobori, egetacho kere maata, gwasira mambia koera kere. Bono igo rende ensori inde bwango, ngai togambe. Ende ase omochie oyo pore. Naende natakaine korwa rende, ntwe chibesa chi'amache, omanyete gose ng'ai nkobeka, kiagera nkogenda ande. Ee, abamura baria rende, abamura baria nainchera chiino nchera erue eyemo, na ekiara iga erumbi, na chiencho nere abamura abwo bande erue eyemo. Ee, mbuya mono gaki, inche ase nkogenda ntwe toga amatuko y'ekampeni nache ache togambe. Mbuya mono. Thank you. Bosio aba brothers na sisters ba mama abo nagotaka bakwane erieta rioka iga oyomo akwane erieta rioka iga omotenena buya iga mwapreacher. Mundi wa mtambo ege mic eria tusagere nyerosi. Yara mic. Omosire oigwandie kimokera aye ominto. Togisorende, bono inche omoke ense abamura, inche omoke kabisa, mosubati ominto naro okorima okorokwa kwamboka, nere okorokwa moino. Bono naende nde omoke kabisa oyo mwamoke iga, enyomba eyende buna bagoteba, lakini rende mokerakinete nka, eh, mbachete na mo na mo na mo ng'ina tachete nere, iga achete akomonyorera nsa, noo akinete ka, bono intwe na abamwabo, ntotebeti ng'a nenyomba yende, eh. Igo bono, nonya okomanya ntwa ntware goteba ng'a oyio nenyomba eng'ao, omanyete ng'a akinete seito naende ominto pi, eh. Mokairanga mabi yane mokamunda ogatato. Abare rogoro na maate mbuya more mwensi? Mokare ntwamwanchete, lakini Nyasae namwanchete mono. Obeire okorwara engaki eye ere entambe. Lakini bono kaatimokire, tiga atimoke Nyasae amobeke ase arare. Inche ase amarieta akorukia Yesu morare, omogaka one mbosire omogaka o kabere. Abanto amanene mwensi, nabakwanie ase erieta ri'Omonene mbuya more? Naki rende mwabeka eriogi, twategererana, inche mbasiire, oyomwabo mokeira. Bono rende mokeira nere nasiririe, nere ore gonsemi, omosemi one orenge, arente gende esukuru asome. Bono nasiririe omosemi. Mange tindi gotwara ninkwane korwa bono mpaka mambia, mpaka omwaka oere richibu riaino risoete. Eh, omoigwa asande, Manani, inwe enka eye bono ya moka yone, ya mosubati ominto bono. Gose ase ribwo ase ayio mogokora amaya. Nabo totagete abana b'omochie buna inwe, abana basome babaetanie. Inche mbosire buna nateba ase amarieta, abaigwa bane, abakoyo bane baria bare moyo, motigare n'Omonene. Mbuya mono. Tiga ngotangerie baria bare chiase chikasi nkairwe kanya omonto oyomo, naende naro omonyomo nakwana, lakini tiga ndangerie oyominto Professor Tito Mboka namorora, edageka eyemo akwane on behalf ye cousins. Na inche tiga ng'ire ribaga eri kobakwania abachire korera omong'ina mokeira mbuya more, ase erieta Peter Isaboke, oyo bw'Omboto, omomura o Nyambeki, omong'ina Nyambeki oria okwana oyo omwabo Mosisi. Timbwati manga aya ngoteba, igo ndakwane ng'a omong'ina mokeira Iga nkamama kabere, ekiagera inche esukuru yane yonsi pi korwa primary noo nsomete aa nkamana kogenda secondary, nkaanchera Mongolis nkamana kogenda Mosobeti. Ekero ngosoma igaa omong'ina nere ondendete, nere ore gokora kende gionsi ekio omong'ina agwenerete gokora ase omwana oye, igo nasirire mama okabere, mama omotang'ani Nyambeki. Egento kende nare goteba ngeria ng'a tobenerie Nyasae mbuya mono, ekiagera okoenyire omong'ina iga atwara afya etarenge engiya ase emiaka emenge, lakini omomenyire mpaka aikire emiaka themanini na nane. Inche nare goteba ng'a eye ne celebration y'omong'ina, ekiagera omenyire ase emiaka eye eigete iga. Ase my cousins mwensi pi, asande, Josephine na wengine wote ase egasi mwakora engiya ase omong'ina, ekiagera nabo arora ng'a nabwate abanto baye bakomorenda. Oria otigaire omoke, abana ba Daudi, nkagete nabwo omong'ina are buna gosumboka ng'aki akobatiga, lakini tiga totebani twensi baria intwe cousins ng'a omwana oyio twensi nabo tokobwaterana na Nyasaye nabo agotobwatesia, na barobwo bakine bache koba abanto bako bago bakoba abana. Tiga ngo kera ensanchiyo. Cousins bonsi pi ase more bekange okoboko iga, abanto ba Nyasita, abanto ba Nyambeki, korwa moino abanto b'omogaka Rongai, boka amaboko iga. Mbuya mono. Cousins bamwate igo onde bagocha bwango iga, twakwa ebicha iga iga, toikore kindly. At least ekiagera ende aro rioka tware korera omong'ina, igo mbuya toakwe ebicha yana kororekana ng'a mbwe twachete aa. Igo tafadhali. Mwensi ase more mwarakishe bwango motenene igaa. Bwango. Tafadhali cousins mwensi. Tukwanani baadaye, tukwanani baadaye, turakwa ebicha, turakwa ebicha, tukwanani baadaye. Kaingirie wange buya, wange buya bwana Ottoman. Twaticha chenye tosoeti buya totende buya. Karaga nyasi ni teke yemo na rika sisi kurwaria. Mbuya mono, mbuya mono, moroche nabo yarenge ekiina ime sana twacha gosiekera isiko, mbuya mono ndugu yangu Professor Peter ase ogotoinyoria. Mbuya mono, mbuya mono. Akore obwanchani boria bwa kare, obwanchani boria bwa kare bwarorekanire aa. Bono inche nkorokwa Nyakundi Evans, Samson ne cousin yane, twarenge komominyokia Mombasa, nare goika otoma erongori ya siringi elfu mbili. Egento inche kiangokirie nkeri ng'a matanga amange nachire, ekero abanasiasa bagotenena abanto bakobasaboti. Aye abanto abaminto nabaya more. Asande mbuya mono mwaruete ase ekenyoro bacha komogacha, onye ndiri mwatigarete are kango ntobwate boremo. Mbuya mono Nyasae tiga abarende. Mbuya mono Mosoit Central SDA Church muna gocha gocha ekero abachokoro bachokoro bomong'ina bagana kwebanga bache gocha gosia bonsi bachokoro bomong'ina bache gocha gosia bwango Mosoit Central mara. Mosoit Central kindly please please Mosoit Central kana gocha gwacha bwango abachokoro muna gocha abachokoro wajukuu wote wajukuu wote wa mama ambao amelala tafadhali mahali popote mlipo mkuje hapa mbele kwa foto ili tusonge songe mbele tafadhali wajukuu wote muje tu msimame kando kidogo hawa wakimaliza hivi nafasi ni yenu. Tumetafuta amani lakini tumeikosa. Amani ya kweli haipatikani. Bwana tunakuhitaji, utupe amani. Amani ya kweli inapatikana.